السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم لك الحمد حمدا طيبا كثيرا مباركا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي بذكره والصلاة عليه تصلح القلوب وتفك الكروب والأصوب وتفرج الكروب. صل اللهم عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا يا ربي في هذه الساعة وفي هذه اللحظة وهذا المكان والحاضرين من المذكورين في حضرته ونظرته في هذه الساعة يا أرحم الراحمين. Beliau memulai dengan ucapan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan segala kenikmatan kepada kita semuanya. Kemudian mengucapkan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dan dengan sholawat tersebut hati kita menjadi terang dan dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau berdoa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita ini termasuk orang-orang yang diingat oleh Allah di hadapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk orang-orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berada di hadratillahi Subhanahu wa Ta'ala. صلوا على سيدنا محمد. يسعدني كثيرا الآن أننا متواجد بينكم، وتعرفنا على الشيخ ما شاء الله وتذاكرنا معه قبل قليل وحلقنا بأرواحنا في تريم ما شاء الله، وذكرنا بتريم وأهل تريم، والحمد لله على وجود علماء أخذوا العلم عن أهله واتصلوا بالسند وحصل لهم المدد. ولولا أن هذا الشيخ اتصل بأهل السند والمدد كان ما حضرتم هنا، لكن الله سبحانه وتعالى يهيئ للأمة من يجدد الإيمان في قلوبهم ويجدد العلم، طريقة العلم، ويجدد السنن. وهؤلاء هم الغرباء الذين قال عنهم النبي صلى الله عليه وسلم طوبى للغرباء. قيل ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال الذين يحيون ما مات الناس من سنتي. فوجودكم في هذا المكان واستماعكم للذكر من إحياء السنة ومن اتصال بالعلم، أنكم تعرفوا هذا الشيخ والشيخ يعرف الشيوخ كثير في تريم وفي اليمن في غير اليمن، وهذا هو سر اتصال الدين وسر الدين، يتلقى شيخ وأب عن أب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فالحمد لله على هذا اللقاء. Kemudian beliau mengatakan, saya bahagia sekali untuk hadir di tempat ini bersama saya ataupun bersama hadirin yang hadir di tempat ini. Tadi sebelum beliau di tempat ini, duduk di majelis ini, beliau mudzakarah bersama saya dan berbicara panjang tentang ahli tarim, mengingat-ingat dahulu, karena beliau juga di tarim, saya juga pernah di tarim Hadramaut, berguru pada ulama-ulama yang ada di tarim, para masyayikh yang ada di tarim, para ulama-ulama yang punya sanad, yang sanadnya sambung kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga ya ilmu kami, ilmu beliau berasal dari para ulama yang hatinya sambung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersanad dari gurunya ke gurunya sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau menyebutkan satu hadis, tuba lil ghuraba, bahagia bagi atau bahagia bagi orang-orang yang gharib. Jadi selamat bagi orang-orang yang gharib. Siapa gharib itu? Orang-orang yang menghidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi maksudnya apa? Kita hidup di zaman kalau ada orang menghidupkan sunnah dianggap gharib, dianggap aneh. Nah ini. Maka kata beliau,
bahwa menghidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW di zaman yang orang menganggapnya itu adalah aneh, itu adalah bagian daripada perjuangan dan pahalanya sangat besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala sayyidina Muhammad. Allahumma. إخواني وأخواتي الحاضرين جميعا، بارك الله فيكم. أنتم في المكان المناسب، لأن كثير ملايين البشر يعيشون في الفتنة، يعيشون في الظلام، يعيشون بعيدين عن الله سبحانه وتعالى، وأنتم القليل في هذا المكان ما شاء الله. هذا فضل من الله أن يكون الإنسان في المكان المناسب في الزمان المناسب. إذا أنت تكون في المسجد أو في بيت العلم أو عند العلماء أو في عند الصالحين، فاعلم أن الله يرعاك، فاعلم أن الله يريد بك خير. إذا أنت تذهب إلى مجالس العلم وتطلب العلم وتتعلم العلم أو تدرس أو تذهب إلى مجالس الخير، فاعلم أن الله يريد بك خير، لأن كثير من الناس لا يعرفون هذا، خصوصا في زمان الغربة. هذا اسمه زمان الغربة. ملايين البشر لا يعرفون عن دين شيء، لا يعرفون عن العلم شيء، لا يعرفون عن المشايخ شيء، لا يعرفون عن النور شيء، ولا عن السند، ولا عن أهل العلم، ولا عن أهل الله شيء، ما يعرفوا شيء. وأنتم الحمد لله وفقكم الله لهذا الحضور في هذه الأماكن، هذا نعمة كبيرة عليكم، لازم تعرفوا هذا الكلام وتشكروا الله أن وفقكم للمجيء إلى أماكن العلم والجلوس عند المشايخ. Kemudian beliau mengatakan, kamu semuanya sekarang duduk fi makanin munasib, di tempat yang pas, di tempat yang Allah Subhanahu wa taala jadikan tempat yang penuh dengan keberkahan. Kenapa? Banyak orang, bahkan jutaan manusia, mereka hidup dalam kesesatan, tidak tahu tentang kebaikan. Sementara Anda semuanya sekarang duduk di tempat yang mulia, di zaman yang mulia, waktu yang mulia, yaitu duduk dengan para ulama, duduk dengan para solihin. Ini menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala yuridukal khair, menginginkan kamu kebaikan. Nah ini. Khususnya kita hidup di zaman yang aneh ini, di akhir zaman ini. Banyak orang tidak tahu tentang para ulama, para masyayikh. Mereka tidak mengenal ulama sama sekali. Karena mereka bukan hidup bersama ulama, tapi jauh dari ulama. Maka ini kata beliau, nikmatun azimatun, nikmat yang sangat besar, nikmat yang sangat agung, yang harus kita syukuri, dan ini merupakan taufik minallah, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Ja'a rajul ila an-nabi ismuhu Zaid al-Khail, Zaid al-Khair, ismuhu Zaid al-Khail, لكن النبي قال أنت زيد الخير. جاء من مكان بعيد يسأل عن سؤال. إيش السؤال؟ قال يا رسول الله جئتك من مكان بعيد أسألك عن سؤال. قال ما هو يا زيد؟ قال علامة الله في من يريد. علامة الله، علامة في من يريد، وعلامته في من لا يريد. يعني إيش العلامة على أن الله يريدك، وإيش العلامة على أن الله لا يريدك؟ فقال له يا زيد الخير كيف أصبحت؟ النبي يسأله النبي، لأن بعض الأحيان السؤال يجاب عليه بالسؤال نفسه، لا يحتاج إلى إجابة السؤال بسؤال. فقال له النبي كيف أصبحت يا زيد؟ قال أصبحت أحب الخير وتحن روحي إلى الخير وأحن إليه، وإذا عملت سوءا ندمت عليه. قال له يا زيد هذه علامة الله لمن يريد. هذه علامة من العلامات أن الله يحبك، إذا أنت تفعل الخير وتحب الخير وأهل الخير وتندم على فعل السوء. قال هذه علامة الله في من يريد، ولو أرادك للأخرى لهيئك لها. لو أرادك لطريق الشر بيهيئك،
بيذهب بك في أماكن الغفلة عند العصاة، عند الفاسقين، عند المجرمين. لكن علامة الله أن الله جابكم إلى هذه المكان يريد لكم الخير. Kemudian beliau menukil satu hadis. Ada seorang laki-laki yang datang kepada Nabi Muhammad SAW. Orang laki-laki ini disebut oleh Nabi dengan sebutan Zaidul Khair. Nah ini. Ya. Tapi orang laki-laki ini datang kepada Nabi Muhammad seraya bertanya, "Ya Rasulullah, aku datang kepadamu untuk bertanya kepadamu ya Rasulullah." Apa pertanyaannya? Bagaimana tandanya kalau Allah itu menginginkan aku kebaikan? Dan bagaimana tandanya kalau Allah itu tidak menginginkan aku dalam kebaikan? Nah. Maka Nabi Muhammad SAW menjawab, "Kaifa asbahta?" Bagaimana kamu di pagi hari, dalam keadaan apa kamu? Maka jika kamu di pagi hari dalam keadaan baik, itu menunjukkan bahwa Allah itu senang kepada kamu. Dan jika kamu di saat berbuat kejelekan, kamu merasa, kamu menyesal, merasa bahwa itu adalah kejelekan dan menyesal atas apa yang kamu lakukan, itu tanda bahwa Allah itu menginginkan kamu baik. Nah ini, jadi ini adalah ciri daripada kebaikan. Jadi di pagi hari kalau ada keinginan untuk berbuat kebaikan, dan kalau tidak bisa berbuat kebaikan, ada penyesalan, itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan Anda untuk berbuat kebaikan, dan Allah menginginkan Anda termasuk orang-orang yang baik. نعم. وقالوا المشايخ: قل لي من تجالس أقول لك من أنت. يعني أنت من تجالس حتى أخبرك من أنت. إذا تريد تعرف نفسك، من جليسك؟ جليسك العالم، جليسك الصالحين، جليسك الطيبين، جليسك أهل العلم، أخبرك أنك صالح. جليسك الغافلين، جليسك البعيدين، أنت غافل بعيد. قل لي من تجالس أقول لك من أنت. Kemudian bagian ulama mengatakan, kalau Anda ingin tahu apakah Anda orang baik, man tujalis, kamu duduk dengan siapa? Seandainya kamu duduk dengan orang-orang soleh, berarti Anda baik. Itu tandanya. Jika kamu duduk dengan orang-orang yang tidak baik, ahlul ma'asi, itu menunjukkan bahwa kamu kurang baik. Allahumma salli wa sallim alaihi. الله سبحانه وتعالى، الحديث كان وجب على رجب، لكن أنا ما أدري لماذا تحدثت هكذا. أنا كنت أريد أتكلم على شهر رجب، لكن حديث جاء على في آخر. طبيعي، بركة. سبحان الله. نتكلم على بعض فضائل رجب في الأخير، لأنه الحديث إذا جاء بدون ترتيب هذا رباني من الله. ولكن لما جلسنا معكم هناك، الله سبحانه وتعالى ذكر لنا في القرآن حيوان من الحيوانات. هذا الحيوان هو نجس عندنا في الشافعية، نجاسة مغلظة، كلب. لكن هذا الكلب سبحان الله العظيم وهو نجاسة مغلظة صحب الصالحين. كم صحبهم؟ 20 سنة؟ لا، صحبهم وقت معين فقط. لما رأى الصالحون أقبلوا من مكان وصعدوا إلى الجبل الذي فيه الكهف، تبعهم من مكان محدد معين، فرموه الصالحون، قال ارجع، لأنه لا، هم يعني هاربين من الملك بيقتلهم، فرموه بالحجارة فأبى، أحب الصالحين، فرموه بالحجارة، يرجع، ما رجع، ثاني مرة، ثالث مرة، ما رجع، فصعد الكلب مع الصالحين إلى الجبل وقعد على باب الكهف متأدب. هكذا المحب يكون متأدب دائما وباسط. فذكر الله هذا الصنيع للكلب في القرآن العظيم. لا إله إلا الله. حضرة الربوبية تذكر كلبا. نعم. لماذا؟ لأنه أحب أحبابه. لما يحب أحبابه يسير من نجس ويسير من حيوان إلى مكرم تناله الطهارة. Kemudian kan ada seekor binatang
binatang ini masuk kategori binatang najasatun mughalladatun, najis yang sangat berat, yaitu anjing. Ya, dalam mazhab Syafi'i bahwa anjing itu masuk kategori najis yang berat. Akan tetapi anjing ini yusahibus solihin. Beliau berteman dengan orang-orang soleh. Jadi orang-orang soleh ini di saat dikeluarkan, dikejar-kejar sama raja, tentaranya, dia lari ke gua, bersembunyi di gua. Ya, bersembunyi di gua. Nah, anjing ini mengikuti orang-orang yang lari ini. Di saat orang-orang soleh ini masuk ke gua, nah ini beliau melempari anjing tersebut, jangan ikut sama kami, pergi ke sana. Tapi tidak mau pergi, akhirnya apa? Tetap keluar dari gua, tapi menunggu di pintu gua. Nah, karena dia duduk dengan orang-orang solihin ini, sehingga dia punya derajat di hadapan Allah, padahal anjing punya. Karena duduk dengan orang-orang solihin. Coba bayangkan, anjing yang najis saja itu punya martabat kedudukan yang sangat mulia di hadapan Allah. Nah, apalagi kalau bukan anjing. Allah. صلوا على سيدنا محمد. الله. فذكر الله سبحانه وتعالى هذا الكلب 4 مرات في القرآن. وكلبهم باسط ذراعيه. ذكر صفته وذكره في عددهم. يقولون 7 وثامنهم كلبهم. عجيب، سبحان الله العظيم. كيف يقول 7 يعني من الصالحين وثامنهم كلبهم؟ لحق بهم في العدد. لماذا؟ لأن من أحب الله وأحب رسول الله وأحب أحباب الله سار منهم، محب القوم منهم. قال يا رسول الله متى الساعة؟ قال ماذا عددت لها؟ قال ما عددت لها كثير صلاة ولا صيام ولكني أحب الله ورسوله. قال أنت مع من أحببت. فالذي يريد الله له الخير يحب الصالحين، يحب العلماء، يسمع كلامهم، يطبقه، هذا علامة أنه محبوب عند الله والله يريد له الخير. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan anjing di dalam Al-Qur'an dengan 4 sebutan. Yang pertama disebutkan bagaimana kalau dia duduknya anjing. Kemudian yang kedua disebutkan wathaminuhum kalbuhum. 7 dan ke-8-nya adalah anjing. Berarti bersama dengan orang-orang soleh. Artinya anjing saja itu disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran bersama orang-orang soleh, punya kedudukan yang sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak heran di saat Rasulullah SAW berbicara tentang hari kebangkitan, hari kiamat, maka ada seseorang Badui yang takut, yang sangat takut, akhirnya bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, ya Rasulullah, mata saat kapan hari kiamat itu datang ya Rasulullah? Maka Nabi Muhammad SAW menjawab, madza a'tadta lis-sa'ah? Apa yang kamu persiapkan untuk hari kiamat? Apa jawaban orang Badui sahabat ini? Ya Rasulullah, ma'atadtu syai'an, aku tidak menyiapkan apapun di hari kiamat. Akan tetapi ya Rasulullah, uhibbuka, aku mencintaimu ya Rasulullah. Maka jawaban Nabi Muhammad SAW, anta ma'aman ahbabta, engkau bersama orang-orang yang kau cintai. صلوا على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم عليه. صلوا على محمد وآله. اللهم صل عليه. الصلاة الواحدة خير من 1000 مجلس صلاة على النبي إذا قبل الله. اللهم صل عليه. نحن نقبل برسول الله صلى الله عليه وسلم وبالصلاة عليه. جاء في الأثر، قرأنا في الأثر أن رجل يوم القيامة يقف بين يدي الله ما عنده عمل، فالله يريد أن يكرمه ويدخله الجنة. يقول هل تعلمت العلم؟ يقول لا يا رب. هل جالست العلماء؟ يقول لا يا رب. هل طلبت العلم؟ يقول لا يا رب. قال هل سمعت أحدا بأوليائي أو العلماء؟ قال نعم يا رب، سمعت بفلان بن فلان. قال ادخلوا في شفاعته ويدخل الجنة. انظر إلى هذه الفضيلة العظيمة للعلم وأهل العلم والصلاح. Beliau menyebutkan satu asar. Ada seorang laki-laki yang menghadap Allah Subhanahu wa taala.
Tapi orang laki-laki ini tidak punya kebaikan apapun. Maka ditanya, hal ta'allamtal ilm? Apakah kamu belajar ilmu? Enggak, saya enggak pernah belajar ilmu. Hal jalastal ulama? Apakah kamu duduk dengan para ulama? Enggak, saya enggak pernah duduk dengan para ulama. Jadi belajar tidak, duduk dengan tidak. Kemudian apakah kamu pernah mendengar nama seorang ulama? Mendengar saja? Ya, mendengar. Sudah kamu dikumpulkan bersama mereka. Ayo coba bayangkan. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. كان يقول بعض الصالحين قال إذا كنت ما عندي همة في العبادة، ما عندي خلاص كسلان، ماذا أعمل؟ قال أذهب فأنظر إلى محمد بن واسع، هذا أحد التابعين. قال فأتقوى على العبادة شهرا كاملا من خلال إيش؟ نظرة واحدة. قال فأتقوى بهذه النظرة إلى محمد بن واسع، وجهه كان نور وقلبه نور وكله نور، فيأخذ من هذا الوجه قوة روحانية، مدد، يرجع شهرا واحدا وهو نشيط في العبادة بسبب هذه النظرة. ألا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من امرأة سقيمة. Para ulama mengatakan, kalau Anda tidak punya himmah, keinginan yang kuat untuk bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi malas untuk dekat dengan Allah, malas untuk beribadah kepada Allah. Apa kata para ulama? Undur min Muhammad bin Wasi'. Lihat seorang tabi'in yang namanya Muhammad bin Wasi'. Seorang yang ahli ibadah. Maka jika seseorang memandang wajahnya, satu pandangan saja, itu bisa memberikan dia semangat untuk bisa beribadah 1 bulan 1 tahun. Ala ya Allah binadrah minal ainir rahimah tudawi kullama bi min amradis saqimah. Jadi pandangan itu bisa menjadikan dia giat untuk bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala sayyidina Muhammad. هذا شهر رجب. نحن الآن 9 أيام و 8 أيام من شهر رجب. اسمه شهر الله. ولذلك لما كان شهر الله إيش قالوا فيه؟ قال العلماء وقال النبي اكثروا فيه من الاستغفار. لماذا؟ لأنه شهر الله. لأن حضرة الله سبحانه وتعالى السائر إلى حضرة الله يجب دائما أن يكثر من الاستغفار، لأنه مقصر حتى لو كان ولي أو عالم. حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إني لأتوب إلى الله وأستغفره في المجلس 70 مرة. فتوبوا إلى الله يا عباد الله، لأن السائر إلى حضرة الله يجب أن يشهد التقصير مهما عمل. فهذا شهر الله، شهر رجب شهر الله، فأنت في حضرة الله يجب أن تكثر من الاستغفار. Kemudian beliau menyampaikan bahwa kita berada di bulan Rajab, ya, mungkin 8 hari atau 9 hari. Maka di bulan Rajab ini harus memperbanyak istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang menuju jalan Allah itu biasanya memperbanyak istighfar. Siapapun orangnya, mau seorang wali, orang soleh, apalagi kita. Maka Nabi Muhammad SAW, beliau itu mengatakan, inni astaghfiru sab'ina, sungguh aku memohon ampun 70 kali setiap hari. Coba bayangkan. Maka di bulan Rajab ini adalah bulan istighfar, untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan banyak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. لماذا الاستغفار بالذات؟ لماذا اختار رسول الله أن نستغفر في شهر رجب؟ لأن شهر رجب كما قال ابن رجب شهر البذر. قال ابن رجب الحنبلي رضي الله عنه شهر رجب شهر البذر. الاستغفار يصفي القلب، يصفي الصحيفة من الذنوب. إذن معناه هناك تهيئة، عندما تستغفر تصفي قلبك، تصفي صحيفتك، تطهر. إن الله يحب التوابين يحب المتطهرين. الاستغفار طهارة، ومن لازم الاستغفار يعني جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، قال النبي صلى الله عليه وسلم. فالمستغفر يتطهر دائما، يتطهر فلا يأتي شعبان إلا وهو مستعد، ويأتي رمضان إلا وهو عنده استعداد كامل، لأنه تطهر من رجب بالاستغفار الكثير.
Kemudian beliau mengatakan kenapa Nabi Muhammad SAW memilih bulan Rajab untuk jadikan bulan istighfar? Karena adalah Syahrul Badr. Qala Ibnu Rajab, ada salah satu ulama namanya Ibnu Rajab mengatakan karena Syahrul Badr. Nah ini. Karena bulan yang mana di situ seorang hamba membersihkan hatinya dari segala dosa. Yusaffil qalb wa tutahhir, dan mensucikan dari segala dosa-dosa dan kesalahan. Oleh karena itu, barang siapa yang selalu beristighfar maka akan menghilangkan dari segala kesusahan dan dari segala kesulitan. Jadi istighfar itu adalah cara untuk menghilangkan kesusahan, cara untuk menghilangkan segala kesulitan. Nah, أنتم هنا في إندونيسيا ما شاء الله تزرعوا الرز كثير. أول تزرعوا الرز إيش تعمل؟ تصلح الأرض زين، تنظف الأرض، تعد الأرض، بعدين تضع البذر، بعدين تأتي بالسقي بالماء، بعدين يأتي رز جميل وكثير حصاد. كذلك قال العلماء رجب شهر البذر، شعبان شهر السقي، رمضان شهر الثمرة. أيوة، ليش شهر الثمرة؟ لأن فيه النافلة ب70 بفريضة والفريضة ب70 فريضة. ثمرات كبيرة. فيه ليلة القدر خير من 1000 شهر، فيه العتق من النار، فيه رحمة الله، فيه فضائل عظيمة. لكن لمن بذر يزرع من هنا من أيام شهر رجب، ابذر ثم اسقي ثم احصد، هكذا القاعدة تقول. فمن أراد أن يحصد الثمرة فعليه بالبذر ثم السقي ثم سوف تأتيه الثمرة إن شاء الله في رمضان. Kemudian beliau mengatakan bahwa kamu semuanya di Indonesia itu kan menanam padi, punya sawah. Nah, maka pertama kali adalah sebelum menanam maka dibersihkan dulu kebunnya ataupun sawahnya. Setelah dibersihkan baru ditanamin. Setelah ditanamin baru disiramin. Setelah itu baru apa? Menghasilkan padi. Baru diambil. Nah, maka sama di bulan Rajab itu adalah Syahrul Badr. Syahrul Badr itu adalah bulan mulai menanam. Nah, ditanam dulu sebagaimana saya katakan kemarin itu. Jadi ditanam di bulan apa? Di bulan Rajab. Kemudian masuk bulan Sya'ban Anda menyiraminya. Jadi bulan Rajab ini menanam dulu. Ya, menanam kebaikan, menanam ini. Nah, baru nanti di bulan Sya'ban disiramin. Kapan mengambilnya? Di bulan Ramadan. Itu adalah Anda memetik buahnya. Maka di situ fadail, kemuliaan-kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kemuliaan ini akan dia panen kalau dia menanamnya dulu. Anda menanam, tapi di bulan Sya'ban tidak disiramin. Mati enggak tanamannya? Mati. Tanam dulu kemudian disiramin, baru Anda akan memetik buah yang Anda tanam, yaitu di bulan Ramadan. فوائد الاستغفار كثيرة، لا أستطيع أحصي فوائد الاستغفار، لكن أذكر لكم آية واحدة في سورة نوح عليه السلام. نوح الله يأمره يقول لقومه فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. طيب، لما تستغفر الله الغفار أي كثير المغفرة، دائم المغفرة، غفار في كل الأزمان، في كل اللحظات يغفر الذنوب سبحانه وتعالى. إيش فوائد الاستغفار؟ فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أول شيء يرسل السماء عليكم مدرارا، أيوة، ويمددكم بأموال وبنين، ما شاء الله، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. هذه الفوائد كلها بسبب ماذا؟ الاستغفار. يعني من أراد الدنيا عليه بالاستغفار، من أراد الآخرة عليه بالاستغفار. السماء تنزل، الجنات تحصل، الأنهار تجري، الأولاد يأتوا، كله ببركة ماذا؟ المال يأتي، المال الذي يطلبه كثير من الناس يأتي بكثرة الاستغفار. هذا كلام الله ما يحتاج إلى تفسير، مشروع خلاص مفسر.
Kemudian keutamaan istighfar. Beliau menukil satu ayat dalam surat Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilu sama alaikum midrarah wa yumtidkum bi amwalin wa banin. Ghaffar artinya apa? Katsirul maghfirah. Allah Maha Pengampun, banyak ampunannya. Kemudian dalam Al-Qur'an ini disebutkan faedah daripada istighfar yang pertama, yursilu sama alaikum midrarah, yang asal tidak ada hujan Allah turunkan hujan. Yang musim peceklik nggak ada hujan, istighfar kepada Allah, maka Allah turunkan hujan. Yang rezekinya sulit, yang usahanya macet, apa kata Allah? Wa yumtidkum bi amwalin. Allah apa? Kasih dengan bahasa madat. Allah kasih. Allah harta benda. Wa banin, dan keturunan. Ini semuanya dapat dilakukan dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat tampak ditafsiri, Al-Quran yang menafsirinya di saat bicara tentang istighfar, Allah Subhanahu wa taala yursilu sama alaikum midrara wa yumtidkum bi amwalin wa banin, menurunkan hujan, kemudian diberi rezeki oleh Allah banyak, beri keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup doa. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Soal mungkin. La antum. Hal indakum soal? Ada pertanyaan? Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Romo Kiai Ja'far dan Habib dari Hadramaut Yaman. Kami ingin menanyakan sebagai warga negara Indonesia yang selalu menyaksikan Ghazwah di Palestina dan sekarang al-yaum aidon fi Yaman ma'a Amrik. Nah, Masya Allah. Ini bagaimana Habib? Bagaimana kondisi negara Yaman di sana? Kemudian apakah antum akan memperluas menjadi perang yang akan lebih global lagi sehingga terjadi peperangan dunia 3? Kemudian yang kedua, kenapa sih? Ya. Terima kasih, syukran. Assalamualaikum. Yas'al hasal harb di Palestina alan ila Yaman. Alladhi yajurru ila al-harb al-alami Aywa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala. هذا سؤال سياسي هذا. خطير هذا السؤال. خطير. هذا السؤال هو في الحقيقة لا زال في علم الغيب. هل يجر إلى الحرب العالمية؟ هذا شيء في علم الغيب، لكن الذي يفهمه العقل ويفهم كثير من الناس أن هذه بداية حرب عالمية. ولكن المؤمن لا يقلق، لا يخاف أبدا. حرب عالمية كبرى، حرب عالمية صغرى، حرب الكون، لا يخاف. لماذا؟ لأن هناك مدبر اسمه الله، لأن هناك قهار اسمه الله، فيجب على المؤمن أن يكون مع الله، وإذا كان مع الله لا يخاف من حرب عالمية ولا حرب ثالثة ولا رابعة ولا خامسة. هذه بداية حرب عالمية، لكن نسأل الله أن يلطف بالمسلمين. Jawaban beliau, ini urusan ghaib. Yang tahu adalah Allah. Tetapi yang bisa difahami oleh akal, ya, oleh akal yang sehat, bahwa ini adalah bidayatul Ar-Harbul Alami. Ini adalah permulaan daripada perang dunia. Permulaan perang dunia. Tapi seorang mukmin jangan takut, jangan gelisah. Kenapa? Karena di sana ada yang mengaturnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh takut. Mau perang dunia ketiga, keempat, kelima, sudah ada yang ngatur, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang ditakuti oleh seorang muslim ini mati dalam keadaan husnul khotimah, itu aja. Ngapain mau perang ke dunia ketiga, keempat, kelima? Nah, itu nggak penting ya.
Karena ada yang mudabbir yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ada yang ngatur semuanya itu Allah. Ayo. Oh. Ayo. قال للسائل الكون هذا بيد من؟ قال بيد الله. قال هل خرج الكون عن قبضته؟ قال لا. قال خلاص روح. هل خرج الكون عن قبضة الله؟ إذا لا تخاف من هذا ولا من شرقي ولا حربي ولا عالمي. الله موجود وما كتبه عليك ولك. Ada Habib Umar ditanya tentang ini, perang. Apa jawaban beliau? Dunia ini di bawah genggaman Allah. Sudah. Gak usah takut. Dunia ini di genggaman Allah. Semua Allah yang ngatur. Semua Allah yang menertibkan. Kalau perang ya perang, sudah gak usah takut. Anda meninggal ya pasti meninggal. Mau ngapain kok nunggu perang? Ya sudah meninggal. Mau besok semua nggak penting kan itu. Jadi dunia ini di bawah genggaman Allah Subhanahu wa taala. Fi qabdatillah. Ya, jangan takut. Soal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Izin bertanya Habib, apakah di Yaman juga ada perbedaan penentuan bulan Ramadan? Kalau di Indonesia sok ada. Bagaimana Islam mengajarkan bahwa penentuan juga harus sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa yas'al hal fil Yamani fi qarari awal Ramadan. Hal hunaka ikhtilaf awal Ramadan. Ayo fi bidayati awal Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. كان هناك خلاف قبل سنوات، أما منذ 3 سنوات اختلفوا سنة واحدة فقط في اليمن. عندما كانت مشاكل كثير في اليمن، الجنوب كان يعني يمثل دولة أخرى، الشمال دولة أخرى. قبل سنوات سنة واحدة اختلف، ثم لم يختلفوا إلى يومنا هذا، ولم يختلفوا من قبل. صيام واحد، إفطار عيد واحد، ما فيه إلا سنة أعرف في حياتي اختلفوا سنة واحدة فقط، ما في خلاف. الآن هم مجمعين، يعني هذه السنوات يصوموا معا ويفطروا معا، الشمال والجنوب. Kata beliau, sebelum Yaman bersatu, ya ada khilaf. Ya, ayo. Ya khilaf mana di Yaman ada al-fil Yaman khilaf, manahu fi qarar bidayati Ramadan. Fil awal siyam. Ayo tisrib. Ayo. Ya, jadi kalau di Yaman itu sebelum adanya persatuan Yaman Selatan dan Yaman Utara, itu memang ada khilaf. Ya, tapi setelah bersatu nggak ada lagi, sudah. Jadi kalau hari raya besok, ya besok semuanya. Puasa besok, semuanya puasa. Itu di Yaman, ngikutin pemerintah. Itu di Yaman. Beliau mengatakan, saya tahu hanya sekali dulu, ya dulu. Jadi hanya persatuan Yaman Utara Selatan. Setelah bersatu sudah nggak ada perbedaan lagi. Ya, kalau negara menentukan besok hari raya, besok puasa. Itu jawaban beliau. Yamani ya, ayo. Jadi kalau di Yaman itu urusan dunia yang berbeda, mereka bertengkar untuk urusan dunia. Tapi kalau urusan agama nggak bertengkar mereka itu. Al-iman Yamani, wal hikmah Yamaniyah, kata Nabi Muhammad SAW. Jadi iman Yamani, hikmah Yamaniyah. Jadi mereka itu tidak bertengkar dalam urusan agama. Kebanyakan mereka bertengkar itu urusan dunia. Siapa jadi pemimpin, siapa yang menguasai ini, menguasai itu. Itu urusan pertengkaran. Tapi kalau urusan agama nggak ada yang bertengkar mereka itu. Mereka bersatu. حتى عندنا الزيدية في الشمال 1000 سنة يحكم
لكن نحن نصلي معه ونصوم معه ونفطر معه ويصلي بعضنا البعض، أحدهم يسربل وأحد يضم، ما في خلاف بيننا حتى يعني لأن هؤلاء الزيدية هم ليسوا بالصحابة، لا هم معتدلين جدا وهم مذهب آل البيت، لكن نصلي معه والجمعة معه ما في خلاف أبدا، لأن عند الدين ما نختلف، يمكن نشاكل الدنيا يختلف فيها. Kata beliau di Yaman itu ada Zaidi, Syiah Zaidiyah. Ya, ada Syiah Zaidiyah di Son'a, ya. Itu kalau kita sholat dengan mereka biasa-biasa saja, campur, nggak ada pertengkaran. Mereka bersolat dengan yang selain Syiah Zaidi bersama dengan ahli sunnah ya wal jamaah. Kemudian kita juga kadang-kadang kalau ke Son'a mereka itu nggak ada masalah. Jadi nggak ada pertengkaran. Karena Syiah Zaidi adalah Syiah yang tidak mencaci maki sahabat. Nah, Syiah Zaidi adalah Syiah yang dikeluarkan dari kelompok Syiah. Nah, itu ada di Son'a. Ada di Son'a dan mereka nggak bertengkar, sama ahli sunnah nggak bertengkar. Kadang sholat bareng antara mereka. Nah, itu kata beliau. Juga menyaksikan, saya bertahun-tahun di Yaman, saya menyaksikan nggak ada mereka itu perdebatan urusan, oh ini Syiah Zaidi, oh ini bukan, nggak ada bahasa itu. Bahkan kalau kami pribadi di saat kami ke Son'a, ke ibu kota, saya sholat di Masjid Jame', ya dengan mereka nggak ada masalah, nggak ada pembahasan, nggak ada pertengkaran. Ana qultu lahum indama kuntu fil Son'a, ana sholaitu fi Masjid Son'a. Ay Jame' kabir walam yakun hunaka ikhtilaf. Nah. Ayo. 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 Ayo syarbil hada. Syarbil hada. Ay syarbil hada. belum هكذا الثاني هكذا يدكم من هنا وهذا يدكم من هنا تربل بهذه أيوة ويضم هذه أيوة حكمة أيوة. Di Son'a di Masjid Zaidi ya, Masjid Zaidi ada orang yang bersaudara, satu ikut Zaidi, satu ikut madhab Syafi'i. Nah, kalau dalam Zaidi, kalau sholat itu tangannya kan nggak digini, tapi digini kan. Ya digini. Jadi kalau sholat mereka itu Masjid Zaidi itu kalau sholat seperti ini, bukan Zaidi. Nah, kemudian ini tengah-tengah ini ada Syafi'i yang sampingnya Zaidi, sampingnya Syafi'i. Kata orang Zaidi, tangan kamu itu turunkan, karena saudaranya. Yang saudaranya Syafi'i, tangan kamu giniin. Akhirnya apa orang ini sholat gimana? Gini. Karena saudara sini Zaidi, saudara sini Syafi'i. Yang saudara Syafi'i, tangan kamu jangan giniin. Yang Zaidi, giniin. Akhirnya sholatnya gimana? Jadi nggak ada masalah mereka itu. Hikmah Yamaniyah ya. Jadi perbedaan sangat dihormati sekali ya. Itu. Alas cukup. Doa ya Syekh. اللهم يا من وفق أهل الخير الخير وعنهم عليه، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وعنا على الصيام والقيام يا علي يا عزيز يا علام. اللهم اجعلنا من أهل ليلة القدر يا أرحم الراحمين واكرمنا فيها بالعتق من النيران. اللهم كما جمعتنا وهؤلاء يا رب الحاضرين والحاضرات في هذا المكان فاجمعنا واجمع قلوبنا عليك واجمع قلوبنا بين يديك واجعل قلوبنا حاضرة بين يديك. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب أحبابك وحب أولياك. اللهم ربنا لا تجعل في قلوبنا قلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اغفر لنا والإخوة الذين سبقونا بالإيمان يا الله ولا تجعل في قلوبنا قلا للذين آمنوا. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم اجعل أعمالنا ونياتنا وكلامنا وأفعالنا مشفوعة بشفاعة رسول الله وأولياء الله وادرجها في نياتهم ومقاصدهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص فيما نقول ونفعل ونتحرك وننوي يا أرحم الراحمين.
اللهم انصر فلسطين وأيد فلسطين واليمن يا قوي يا متين. اللهم انصرهم على اليهود والمسيح والأمريكان والبريطان يا قوي يا متين. اللهم دمر دباباتهم في البر والبحر أغرقهم أجمعين يا قوي يا متين. اللهم غارة من غاراتك وكرم من كرمك يا رب تفرج به عن هذه الأمة. ادفع الغمة يا رب العالمين والبلاء والهموم والمشاكل يا الله. اللهم إنا نناشدك أن تحمينا من شر أنفسنا فإنا ضعاف. احمنا من شر الشيطان، احمنا من شر الدنيا، احمنا من شر الهوى، احمنا من شر الفتن ما ظهر منها وطن يا رب. وحينا في عافية وتوفنا في عافية وارزقنا حسن الظن بك وبالناس أجمعين يا أرحم الراحمين. ارزقنا حسن الظن بك وبالناس أجمعين يا أرحم الراحمين. أحينا على ذلك وتوفنا على ذلك والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Demikianlah kajian rutin pada Ahad sore kali ini, dan jangan lewatkan kajian rutin yang diadakan setiap Ahad sore tentunya di Pondok Pesantren Nurul Haya. Saya selaku pembawa acara mohon maaf sebesar-besarnya. Marilah kita tutup acara pada sore hari ini dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adana ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamin mulkillahi. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana. Banyak istighfar di bulan Rajab, bulan Sya'ban banyak salawat, turun Al-Quran bulan Ramadan, itulah bulan yang dimuliakan. Banyak istighfar di bulan Rajab, bulan Sya'ban perbanyak salawat, turun Al-Quran bulan Ramadan, itulah bulan yang dimuliakan. Itulah bulan yang dimuliakan. Itulah bulan yang dimuliakan. Allahumma barik lana fi Rajab